Another Drinks with Boy episode. Alright. Another one. Why we always gotta drink in the daytime? Oh, dude, gue, sorry, I don't want that. I want my own. Dulu kan gue pernah kayak Pernah apa? Suara gue hilang. Ya. Right? Itu karena kebanyakan minum alkohol. Jadi akhirnya setelah suara gue balik lagi gitu ya, gue janji sama diri gue sendiri, I will never touch alkohol Again. yang murahan. You turn into a rich boy. You turning bougie. I'm sorry. Makanya bro. I'm Jadi sorry. I cannot take your drink. That's okay. It's a promise to myself. Is that even cheap? Santori yang ini kayaknya ya di bawah cepek lah ya. You guys, I am now sitting with my big brother, the idol, the Indonesian idol, Daniel Mananta. Thank you, yay. Hello again. What's up bro? You know it's funny, kita WA-an kan, and then you're like, dude, gua udah pernah di semua acara lu. Yeah. Like you actually been through all my catalog. Yes. Nebeng Boy udah. Itu actually Nebeng Boy paling pertama banget, bahkan kayaknya lu belum launching BW. Belum. Thank you. Yeah. And you're like the perfect kelinci percobaan. For sure, I don't Thank mind. you bro. so much. Yeah. But that stuff went viral, bro. Yeah. Because you kissed my cheek. How's life? Life has been good, thank God. Gua sekarang ini hidup gue lagi agak sedikit imbalance karena gue ngerasa gue udah punya rutinitas dan kedisiplinan gue sendiri sampai akhirnya gue pulang jam 2 pagi setiap hari Senin drunk. Oh, I mean drunk on the vibe and the atmosphere and and the people gitu. You know what I mean? Like di Indonesian Idol setiap hari Senin itu benar-benar Vibe tuh is different, right? vibe-nya, orang-orangnya itu benar-benar teriakan orang-orangnya. Lu ngerasa kayak jadi superstar banget. Padahal ya superstarnya ya mereka. Gitu. The contestants. I know. Hey, firstly, welcome back to Indonesian Idol. Yeah. Tepuk tangan buat Daniel Yay. Mananta. Yay. I mean, like, you haven't had that in a long time. That whole euphoria, Yes. orang-orang teriak-teriak with that whole crowd, ya kan? Gila, bro. So how does that feel for you to be back, like, after like 3 seasons? It's good. Especially I feel welcome. Gue benar-benar seneng banget, bro. Lu benar-benar kayak Neil, I'm just so happy that you're here. You know, Of like course. you welcome me so much. Gue ngerasa kayak dipeluk banget, kayak disayang banget, kayak I'm precious gitu in your eyes and you know in a lot of people's eyes juga. So What thank are you talking about? Thank That you. is your stage. That's not. your stage. It's no longer And the mine. way you left that stage and welcomed me in so graciously, harusnya gua yang berterima kasih lah. Bro, we need to drink for that. Yeah. Sini nih, Okay. ini yang mahal nih ya. Okay, It's okay ya. expensive. Ini di atas 100. Oh my god, I feel rich. Di atas 100 yang ini. Ya, udah cus gitu aja. Oh my god, you stingy. And you know what? Gue mau ngomong. I think I think I told you this a long time ago. I started my career as a VJ karena ngelihat Daniel, Ya. right? Yeah. And then after that, I also had a dream to do Indonesian Idol karena ngelihat Daniel. Sekarang kita berdua di satu panggung, so it's Yeah. like kayak it's all coming back together. You know what I mean? It's manifesting, bro. That's Manifesting. it. Yeah. To be honest, nah ini yang mungkin nggak banyak orang tahu juga gitu kan. Obviously, this is what the part where we're about to tell. Jadi di nikahannya Iki sama Mahal ini itu Yeah. ketemu lah sama timnya Indonesian Idol, Yeah. right? Dan habis itu gue sempet ngobrol sama beberapa timnya RCTI dan habis itu mereka bilang, Neil udah 2024 nih. Kenapa mereka bilang 2024? Ketika gue cabut dari Indonesian Idol, gue bilang, gue nggak tahu nih, Tuhan taruh di hati gue 4 tahun gitu, which is 2020 saat itu, 4 tahun. Mungkin 2024 kali ya, gue ngomong tuh, sempet di tahun 2020 gue udah ngomong 2024. Ya. Mungkin setelah gue ngeproduserin film Glenn Fredly, mungkin Ya. emang Tuhan pengen gue fokus banget di di situ semua. film Glenn Fredly, Ya. atau mungkin gue disuruh fokus untuk ngebuat si Daniel Mananta Network. 2024 itu ternyata tidak dilupakan oleh tim RCTI gitu. Right. So they came back to you. They came back to me gitu. Dia bilang, Neil, gimana? Mau balik lagi ke Indonesian Idol? Gue harus minta izin dulu nih sama Tuhan gitu. So
So I prayed to God. Gue minta Viola, istri gue, untuk doa juga sama gue, untuk tanya sama Tuhan. And setelah beberapa minggu kita berdoa, Tuhan ngejawab di hati kita berdua gitu ya. Lu udah memberikan otoritas kepada Boy sebagai host Indonesian Idol. Jadi untuk lu mendengar apakah gue memperbolehkan atau enggak, harus ke rumah Boy dulu. So I went all the way to your place. Yeah. Gue sama Viola, kita berdua ke tempat lo. Yeah. Dan ketika kita berdoa, kita nyanyi puji-pujian. Kita ada saat hening sebentar. Gue sama Viola lihat-lihatan dan kita berdua mendapatkan kayak bisikan yang sama gitu. Bisikannya apa? It's okay to walk with Boy this season on Indonesian Idol. By the way, this context is sebelum Indonesian Idol mulai, even the first episode, you guys. Jadi Daniel udah datang ke rumah. Sebelum audisi? Sebelum audisi mulai. Yeah, sebelum yeah. audisi mulai. Jadi ya itu tuh, berarti gua bisa berjalan dengan Boy di season ini bersama-sama. Ada tapinya. Apa tapinya? Gua nggak bisa nge-host sendirian. Unless orang-orang udah tahu banget kalau misalnya gue bukan main host. You are the main host, I'm the guest host atau co-host. Wow. Right. Wow. That's crazy, right? That's crazy. Because I feel I need to honor, gue benar-benar perlu honor God and I need to honor you. Itu yang lebih penting lagi, bro. I need to honor you so much. Yes. Thank you. Gue di sini posisinya bukan menggantikan lo. Tiba-tiba Boy udah gak ada lagi dan habis itu masuk dari Mananta. That's not the case, right? Alright. Nah, yang kedua, ketika kita nanti nge-host bareng, penting banget untuk kita mengadakan perjamuan kudus. Yeah. And you kept your word. Yes. You kept your word. Yes. Kita sebelum on stage, Daniel comes into the room, with his perjamuan kudus, his communion. Jadi kalian tahu perjamuan kudus? Maybe for those who don't understand, it's like when you break the bread and drink the blood of Jesus. The blood of Jesus, correct. Yeah. Gitu. Jadi kenapa? Karena Why was that so important? Harus ada perjamuan kudus itu. Gak tahu bro, tapi gue ngerasa kayak kita itu tugas kita sebagai host adalah menyebarkan peace, love, and joy gitu, kasih, kedamaian, sama sukacita. Kita pengen orang-orang bisa merasakan energi tersebut gitu, energi yang mungkin Tuhan titipkan kepada kita sehingga orang bisa merasakan hal tersebut. Kan gue balik 3 episode ya. Yeah. Hari pertama gue balik, gue berdoa nggak tahu kenapa doanya itu sukacita banget. And banyak banget orang-orang yang bilang kayak, wow Daniel, kayaknya doa lu itu ampuh bro. Yeah. Gitu, doa lu ampuh banget. Super fun. Karena fun banget, kita ngerasa joyful banget, sukacita banget and everything. Hati gue langsung bilang kayak, of course, karena Tuhan kita hidup. Gue kayak dikasih izin lagi gitu bro, untuk naik ke atas panggung. Jadi gue ngerasa kayak, wow, this is such a grace. Something yang gue seharusnya nggak layak terima, tapi gue mendapatkan gitu, gue menerima. And I think that's pure love. Tapi in all honesty, gue pengen lu tadinya, I really wanted you to host the whole season with me. This is truly from the bottom of my heart, no cap. And I think this stage was meant for you. And then I came in and after. Well, now I have to be there. Tapi to do it together, I think the season will be fun. Tapi still, I'm grateful you still came for the last 3 episodes. I'm very, very happy. Gue jadi enjoy lagi. Really? Yeah. Kita sekarang bisa split kerjaan. Ya. Ya kan? Split what we gotta say. And then I can really enjoy my time there. And I like you as a person. Yeah. Like you're a nice person to me all these years. It's just fun working alongside you. Yeah, thank you. Yeah, like so many dumbass moments that we had. Banyak banget loh, kayak semenjak ada Daniel masuk, like so many stupid ass moments, and I don't even care. For those who don't know, in Idol we do have a lot of fun. So ada satu segmen terakhir di mana kita lagi ngomong sama Sabrina sama Fajar. Ya, lagi nontonin itu bro, recap. Oh iya. Ya. Kita lagi nontonin recap mereka nyanyi. Betul. Terus kita lagi planning sama mereka, oh nanti habis acara kita ini nebeng Begitu udah Boyu selesai, siapa Iya. pemenangnya. Let's do this and that. Tanpa kita sadar bahwa we had to go back online. Dan habis itu tiba-tiba yang kayak, oke, suaranya udah selesai, dan habis itu udah masuk lagu dedeng. Kita kayak, hey! Dan kita langsung balik-balik ya, hey! Luar biasa sekali recapnya. And then after that, si Kobi, Fabian, dia bilang, peres. Itu gue ngakak banget. Oke, hey, bagus banget penampilan mereka dan lain-lain. You couldn't control your laugh. I couldn't control it. I was just laughing so hard.
Dan gue udah lemes sih. Gue udah lemes sih. Like bayangin if that was me alone dan gak ada you there. Like siapa yang bakal save our soul? That's true. You just keep on laughing. You're like, you just give the microphone to Fajar. Fajar, can you just continue? Lanjut. Ya, lanjut aja. Suaranya untuk Fajar. Like so many cool ass moments, dude. Yeah, man. Dan ada the legend Yovie Widianto. Oh my god. Right? Here we go. He is the absolute legend. Kayak kebanggaan banget the fact that dia mau untuk datang ke Indonesian Idol. Dan abis itu menciptakan lagu kemenangan untuk the grand finalist of Indonesian Idol. Oh my god. Ini by the way jeda iklan ya. Ini masih di jeda iklan. Jadi mereka nggak tahu. Of course, ada Yovie Widianto di atas panggung. Sudah seharusnya dan sepantasnya kita datang untuk sungkeman gitu kan sama seorang Yovie gitu. Because banyak banget karya-karya beliau itu yang benar-benar udah kita dengerin sebegitunya banget kan. Jadi akhirnya si Boy datang gitu. Dan gue Mas Yovie salaman, you know, thank you banget Mas Yovie udah hadir gitu. Si Boy yang, Mas Yovie, gila enak nih kalau lagi ada Mas Yovie kita bisa karaoke di sini. Mas Yovie bisa A minor gak? Bisa A minor gak Pak? Mas Yovie, tahu lagunya Killing Me Softly nggak? Habis itu dimainin dikit sama Mas Yovie itu kan, of course gitu kan. Habis itu dia mulai nyanyi gitu. Apa? Strumming my pain with his finger. Come on. Terus gue mau lanjut kan? Strumming my pain with his finger. Habis itu dia mulai, singing ballad. Terus dia nggak mainin pianonya. Dia nggak main pianonya, dia kayak ngerasa, why am I doing this? It feels like you're about to school him, bro. You know, dan habis itu, ya udah, it's okay, Mas Yovie. Kalau misalnya nggak bisa, tahu lagu Creep nggak? Aduh, gue malu banget tuh, Pak. Dan yang bikin malu tau gak apa? Gue ngomongnya pakai mic. Gue ngomong pakai mic satu studio denger. Akhirnya BCL datang dong. BCL datang. Boy, lu pikir ini organ tunggal? Ini Mas Yovie Widianto, boy. Bro. Tapi gue malu sama Mas Yovie. It's okay. You know, lu coba ngeliat ke kamera sini, bro. Anggap aja Mas Yovie rendah hati ya, menonton acara ini. Belum di-block lah channel Boy William gitu ya, sama dia gitu. Apa yang pengen lu sampaikan ke seorang Yovie Widianto? Mas Yovie, bisa A minor nggak? Maaf ya Mas Yovie, I'm joking Mas Yovie. So what's your plan, bro? You coming back to Idol next season? What's the plan? This is the big question. I don't know. Gue sih kayak bernegosiasi terus gitu sama Tuhan gitu ya. Tuhan, Hugh Jackman aja jadi Wolverine, Tuhan. Right. That's true. I mean, he's back gitu kan. Jadi kayak dia aja balik lagi jadi Wolverine. You know, I'll be honest with you. It's not about what I want, it's about what God wants. Jadi, kalau misalnya lu tanya, apakah gue mau? Bro, gue nggak pernah mau ninggalin Indonesian Idol. Nggak pernah mau untuk step off the stage gitu. Tapi ketika Tuhan kayak taruh, that thought gitu, benih tersebut di dalam hati gue dan gue sampai kayak, aduh yang bener nih, kayak, do I really have to leave Indonesian Idol? Right. That was hard for you. And I obeyed gitu, gue nurut. Nah, jadi sekarang nih, out of obedience, gue selalu ngelihat Tuhan itu raja gue gitu. Jadi gue kayak, kalau misalnya beliau bilang boleh, I'll be very happy to come back. Cuma kalau misalnya nggak boleh, ya udah gitu. Jadi, dan gue yakin banget sih antara sekarang sampai nanti next season, gue juga akan doa abis-abisan. Cuman kalau misalnya Tuhan berkata lain dengan tanda-tandanya dan udah ada satu, no, jangan kembali ke Idol. Misalnya seperti itu, udah jelas banget dan I will obey. You're very obedient ya. Ya, harus lah bro. Mungkin bisa dibilang ini hidup surrendered, living a surrendered life seperti ini. Ada hal-hal yang mungkin gue nggak tahu di depannya seperti apa, tapi gue percaya banget Tuhan tahu, dan kadang-kadang
gue disuruh ngelepas sesuatu karena Tuhan tahu kalau misalnya gue terus berpegang sama itu bahaya nih di depannya kayak gitu. Do you ask God though? Tapi God, if you make me leave, like what are the income you gonna give me, God? Enggak sih, gue gak pernah nanya itu sih. I know He will provide. Gue ceritain satu momen di mana momen itu terjadi. Di tahun 2022, Tuhan kayak taruh di hati gue untuk ngedouble fee MC gue. Yang sebenarnya gue udah salah satu MC termahal, tapi sekarang disuruh double. Oke, terus? And I was like, Lord, ini bukannya apa nih ya, tapi kayaknya job nih nggak bakal make. Iya, karena mereka kaget gitu ngeliat untuk gue naikin 5%, 10% masih lebih mendingan, tapi ini langsung double, misalnya dari 5 langsung jadi 10 gitu, nggak 5 ke 6 gitu misalnya. Nah, akhirnya gue percaya, I obey. Dan itu ada satu momen juga di mana Tuhan bilang, Daniel, it's time for you to rest. Mulai dari hari Jumat jam 6 sore sampai hari Sabtu jam 5:59 PM itu adalah waktu lu untuk rest dan tidak boleh bekerja. Ini saatnya buat lu untuk fokus sama hubungan lu dengan Tuhan, hubungan dengan istri gue, hubungan dengan anak-anak gue. Handphone mati, no. Siapa yang calling gak bakal diangkat? Nggak, no work. Akhirnya gue bilang nih sama manajemen gue Jumat jam 6 sore sampai Sabtu jam 5:59 sore, itu nggak ambil job lagi karena gue punya appointment sama Tuhan, sama istri, dan anak-anak gue. Dan mereka yang, oke, dan harus banget hari Jumat. Iya, soalnya bisa MC. Exactly, nggak bisa hari Senin dan hari Selasa. Yeah. Kalau hari Senin Selasa, anak-anak gue sekolah. I won't be able to spend like 24 hours with them. Gitu. Bro, the first thing that happened, minggu depannya, manajer gue telepon gue, Nil, boleh nggak tuh yang si appointment sama Tuhannya diundur ke setelah tanggal segini? Yeah. Kenapa? Soalnya ada tawaran job dari sebuah bank, dia akan ngundang David Foster untuk nyanyi di event private banking tersebut. Gitu. Dan itu jatuhnya hari Jumat. Right. Dengan harga yang lu udah double dia mau. Harga double. Oke. Dan mereka udah oke. Oke. I said no. You said no? I said no. Saat itu gue bilang kayak, lebih penting David Foster apa lebih penting waktu sama Tuhan? Dan abis itu gue ngomongnya ambil gemeteran, bro. Dan money! Exactly. Akhirnya, di bulan Maret 2022 tersebut, atau di bulan April gue lupa, masuklah invoice untuk gue bayar uang anak sekolah gue. Dan by the way, anak sekolah gue itu sekolah di international school. Ya, mahal. Invoice-nya mahal banget ya. Ya. Mahal banget. Dan di situ sih gue lumayan breakdown. Gue yang kayak, Tuhan, kok begini? Iya. Gue kekurangan banget untuk bayar uang sekolah anak gue. Istri gue bilang, tapi kan nanti akan ada MC nih. MC-nya, ini MC bekas tahun lalu. Jadi masih pakai harga lama, bukan harga baru. Gue bilang. Jadi, walaupun gue akan ada MC, tetap aja setengahnya dari uang sekolah anak gue, itu nggak nutup. Yeah, got you. Nah, at that time, ada tuh dialog gue sama Tuhan lagi. Kalau Tuhan nggak suruh gue untuk cabut dari Indonesian Idol, gue masih ada duitnya untuk ngebayar uang sekolah anak gue. Atau kalau Tuhan nggak suruh gue appointment setiap hari Jumat Sabtu. Exactly, gue masih ada job MC juga. Dan kalau nggak disuruh ngedouble pricing gue, karena dulu tuh gue kayak 3 atau 4 kali sebulan itu pasti nge-MC keluar kota ke Surabaya dan untuk nge-MC wedding dan lain-lain gitu. Itu udah pasti gitu. Tapi kali ini gue cuman 2 kali setahun. Dan itu pun juga pakai harga lama di tahun 2022. Lagi dialog, gue ngomong sama Tuhan, I've read the Bible and I know you promised me that you always provide for my need. Tapi sekarang mana? Gitu, gue tanya. Dan akhirnya di situ, bro, kayak Tuhan juga mungkin berbisik juga di gue. Apa? Yes, you're right. I will always provide for your need, but never for your greed. That's so powerful. Bro, dari situ, this is crazy ya. Dari situ ya, minggu depannya, gue lagi ke kantor gue yang satu lagi. Gue punya kantor I.O, namanya Dam Inc. Gue ke Dam Inc. dan gue ngobrol sama partner gue. Nil, sorry Nil, kita belum sempat bagiin dividen. Gue yang kayak, dividen? Guys, 2021 itu pandemi, Delta, lagi nggak ada job sama sekali.
how could you give me dividend? Iya, dividen dari mana? Dividen dari mana gitu Iya, kan. iya, Dan iya. gue dividen yang sebelumnya di tahun 2019 sebelum pandemi, ya I can see like ya ada lah beberapa cuman nggak gede gitu. Iya. Enak aja, partner gue bilang. Kita itu lagi sibuk banget dengan virtual event. Banyak banget virtual event. Oh, kita ada virtual event? Iya, oke. Jadi dividennya kita dapat berapa? Man, this is our best year yet. Dia kasih lihat kalkulator, dia kasih lihat gue angkanya exactly persis sama uang anak sekolah gue Shut up. dua-duanya Shut up. untuk pergi ke international school. No. Bro, exactly the exact amount. The Shut exact up, amount. bro. It's crazy. The exact amount. Dan di situ gue tahu kalau misalnya Tuhan adalah my provider, Jehovah Jireh. Lu curhat dulu nggak sama your partner about your kid, the school, apa-apa mungkin he gave it to you. Nggak. Shut up. Gue nggak curhat sama sekali. Dia benar-benar cuma ngasih lihat itu dan gue cuma bisa nangis di depan dia. Exact number. Exact number. I can show it to you. Exact number. Bro, that's crazy. I am not lying. Gue ngomongin cerita tentang Tuhan. Kalau misalnya gue bohong, itu artinya gue dosa gitu. Wow, that's shivers, yo. That's pretty crazy. Itu That's gila. crazy. Dan sejak saat itu, ketika gue tahu kalau misalnya Tuhan itu bakal provide ke gue, jadi uangnya itu udah bukan ya miliknya dia gitu, udah bukan milik gue gitu. Jadi kayak kalau misalnya nanti saatnya dimana gue butuh, ya Tuhan nanti pasti akan provide gitu. Jadi ya itu yang namanya Jehovah Jireh gitu, Jireh. So yeah, that's the God that we worship, bro. The God that we serve gitu. Jadi I can be at rest knowing that He will always provide. That's crazy. Ya itu. Jadi ya sampai sekarang nih gue udah So you just live by God's word now, udah. by God's grace. Ya. Anywho, bro, I'm so glad you're back with me. Thank you. And every single time we're together, you give me a really nice vibe. You give me a sense of peace. Minimal ada yang nyela Mas Anang lah. Thank you for that. Yes. Only you can do that. Bro, I love him so much. I respect him. Yes, for taking all the crap, right? Tapi kalau ada lu tuh bisa celah balik dia. Iya. Tapi kalau gua kayak anak kurang ajar banget, bro. No, your boy William, man. Yofi Widianto yang bisa, kenapa nggak anak Hermansyah? Alright. Right? Next time, Mas Anang. Nah, Mas Anang, I'm coming for you. Aminor, Mas Anang. Aminor.